Ang pag-asawa diri nagkatatawa, kay kung usahay dako nga pinitin siya, kundi maupay iton Dios sabot, waray gamit anda mo nga kwarta. Ang pag-asawa diri nagkatatawa, kay kung usahay dako nga pinitin siya, kundi maupay iton iyo sabot, waray gamit anda mo nga kwarta. Kita daw haamon permila malipayon, waray problema hitam asawa, maupay ang kapili diri pahili-hili, an amon laan pamostura, an amon laan pamostura. Ang pag-asawa diri nagkatatawa, kay kon usahay dako nga pinitin siya, kundi maupay iton iyo sabot, waray gamit anda mo nga kwarta. Kita adaw haamon permila malipayon, waray problema hitam asawa, maupay ang kapili diri pahili-hili, an amon laan pamostura. Ang pag-asawa diri nagkatatawa, kay kon usahay dako nga pinitin siya, kundi maupay ito niyo sabot, waray gamit anda mo nga kwarta. Ang pag-asawa diri nagkatatawa, kay kon usahay dako nga pinitin siya, kundi maupay iton iyo sabot, waray gamit anda mo nga kwarta. Kita daw amon permila malipayon, waray problema hitam asawa, Maupay ang kapili diri pahili-hili, an amon laan pamomostura, an amon laan pamostura. Ang pag-asawa diri nagkatatawa, kay kon usahay dako nga pinitin siya, kundi maupay ito niyo sabot, waray gamit anda mo nga kwarta. Kita daw amon permila malipayon, waray problema hitam asawa,